cascade du carreil. Le vent frôle de son haleine, les pins brûlés par le soleil. Prenons les trois sentiers qui mènent la cascade du carreil. Sous les hêtres, les grandes herbes cachent le pied des arbrisseaux. Les plantes vertes et superbes se dressent le long des ruisseaux. Les bois sont pleins de gentianes, d'anémones, d'œillets plumeux, de liserons, frêles lianes. Nomme-moi la fleur que tu veux. Cueillons le fruit bleu de l'arêle ou la grappe rouge du houx, et poursuivons la sauterelle qui voltige et fuit devant nous. Soudain, le ruisseau nous arrête, mais il est déjà traversé sur un arbre que la tempête exprès pour nous renverser. Nous voilà devant la cascade, charmante près des rochers lourds. C'est comme une brillante arcade, immobile et fuyant toujours. Les sapins noirs, les chênes sombres, se raniment à sa fraîcheur. Ils l'entourent et sous leurs ombres éclatent encore mieux sa blancheur. La naïade en riant se cache. Elle chante avec les oiseaux, oubliant sa robe sans tache qui s'envole au-dessus des eaux. Allons plus près, sur l'herbe humide, en suivant les petits sentiers. Prends ma main pour que je te guide entre l'onde et les noisetiers. Avance encore et suis ma trace. De l'eau vive, on peut approcher. Pénétrons dans l'étroit espace entre la nappe et le rocher. Comme on est bien sous cette voûte, on voit le ciel pur à travers. Les fleurs, les rochers qui veloutent, la mousse et les grands arbres verts. Chaque petite gouttelette brille comme un fin diamant sur ta robe et sur ta voilette. Je te regarde tendrement. Comme une fleur sous la rosée, ta joue au gracieux contour s'épanouit fraîche et rosée. Sais-tu que je t'aime d'amour?